Nyob zoo sawv ntxov na, ntawm no yog zos Huaib Xub qub na, tam sim no ces tsis muaj neeg nyob lawm na. Ces lawv kuj ua ib txoj kev no nce mus saum Thaib tau lub khaj neej loj lawm. Tam sim no 6 moos sawv ntxov na. No yog txoj kev mus rau sab pob zeb tsov na. Ntawm no kuj yog peb ib lub tshav yas, peb tuaj nyob hlais yas tuaj pw muag yas no na. Tshuav li plaub tsib hnub saum no ces lawv yuav muag yas ntawm qhov chaw no lawm. No no pom pom huab kawg lub sij hawm no peb caug no. Peb sawv daws kuj tuaj nyob tau tsib rau yim saum no na. Tau yug qaib yug npua, yug os yug nyuj yug twm saum no. Peb no ces qaib mas coob tiag tiag na. Twb, koj npe hu cas? Koj npe hu cas? Koj npe hu cas? Coob kawg nkaus na. Koj hu mas mas peb yom? Mas mas peb yom? Mas mas. Mas mas. Mas mas. Qaib kub kub os. Qaib kub kub os. Koj cov qaib kub kub hauv no. Mas mas cov qaib coob tiag tiag na. Mas mas li qaib os. Ua zoo. Txoj ncauj ke pais Huaib Xub, Huaib Xub nyob nram no na, zos qub zos Huaib Xub na. Tuaj pw teb xwb, Ab Meej ces tsis kawm ntawv ces Ab Meej pw teb xwb yom. Peb tuaj pw teb, peb tuaj pw teb yug qaib xwb los. Yog sawv daws li teb nplej teb nyom, yog kawg teb nyom teb qhov nyuj li. Yus tias tej no deb deb no los lawv tseem ze ze rau lawv xwb na. Tshuav qhov ua puag saum tej pob tsuas tej ntoo liab liab puag saud. Tej no ces muaj tsw tag, tshav nyuj tshav twm tag li. Ntawm nyuj ntsuab ces teb nyom. No yog ib tug dab laug cov hav pha las na. Zoo kawg nkaus, zoo tshaj plaws. No, tej no yog nyiaj xwb na, tej kwv nais tuav no ces yog nyiaj xwb na. Teb no mas muaj txab kawg thiab. Lawv zoo hlais tsis tshua raug heev yom. Raug thiab tsis raug tsis heev. Luag tej mas thiaj txawj npaj teb ntoo txawj khwv tau nyiaj tiag tiag. Yus ces tsis muaj ib daim teb ntoo nrog lawv ces ntshe tsis tau nyiaj nrog lawv li lauj. Tej taig no ces nyiaj xwb na, ib taig no ces twb 1 dollar na. Ib xuj yas no ces ntau li cov no ces xav maj laib txog plaub tsib lab nyiaj. Koj lam tuag lam los yom. Yog kawg plaub tsib lab nyiaj, tsib rau pua dollar nyob rau hauv no na, 15 hnub twg xwb na. Qub yog Huaib Xub ntag na, tam sim no ces coj nej los saib qub yog Huaib Xub. Nej puas nco tau tias nej lub qua vaj qua tsev los yog nej qhov chaw nyob yug qaib yug npua yog qhov twg lawm? Nej puas paub lawm os kwv tij Hmoob? No yog qub zog Huaib Xub na. Thaum ib txhia kuj yog nyob rau uas tim cov pha las na, ib txhia kuj muaj ib co zos nyob cov hav pha las tim no. Uas thaum ub muaj ib nkawm nkauj nraug tuag rau tim no na, lawv muab pam rau tim no na. Tam sim no lawv kuj tseem faus nyob rau tim no. Sawv daws kuj nyob rau hauv no, nim no sawv daws khiav mus nyob rau ub rau no tag, cov mus Mes Kas los mus tag li na. Ces tseg tej qub vaj qub tsev tej niag av no cia yam xwb lauj. Nim no ces yog nplog teej nplog tug li. Qhov no yog ib yim nplog li, ua tshav nyuj tshav me hauv no na. Ntawm no ces yog qab dej Huaib Xub na. Ntawm no ces fab tag tsis zoo li thaum ub thaum i na. Thaum i ces sawv daws lub zos ces nyob rau pem toj qhov puag ta kuv tso nej saib na, ces qhov no yog tus dej na, ces sawv daws tuaj kwv dej haus, tuaj cuab maum cuab ntses rau tus dej no na. Tam sim no kuj tseem muaj ntses kawg nkaus tab sis tsis tshua ntau li thaum ub lawm. Ces ntawm no yog lub qab na, ces tam sim no ces txoj kev lawv kuj tau muab tsim kho, lawv kuj muab ua rau saum no lawm. Ces peb kuj tuaj da dej nyob rau saum no na. Peb da rau sab qaum kev pem no lawm. Ces sab no kuj yog sab mus rau Thaib uas sab wb los kuv yees rau peb saib na. Cua mas tuaj txij xwb, tuaj peb ua dag no na. Lub caij no, no lub 12 hlis, lub hlis ntuj ces dej nqig tas li na. Caij ntuj nag ces puv nkaus puag saum tej kev no na. Sawv daws kuj ua cov vaj ua teb rau sab no thiab. Leej twg nyob qub zej qub zos, leej twg thiaj qub chaw ces nco tau na. Tam sim no ces fab fab tsis zoo li thaum ub lawm os. Qhov no yog caj ncauj ke yuav mus rau saum lub zos uas muaj ib co zos nyob rau sab